Tere! On alanud uus ajastu. Nädalaga tuleb meil teha uus president. Kõik see suvi läbi, mida sina, Mart ja teised presidendikandidaadid või kandidaadid mööda maad uhasid lõpututel dispuutidel olid, jääb ära ja nüüd tuleb täna homme Riigikogus leppida kokku, kellest me teeme järgmise presidendi ja järgmisel esmaspäeval hakata teda ka läbi suruma 68 häälega. Mis sa, Mart, arvad sellest? Mina arvan sellest seda, et nädalaga mind hämmastab Eesti ajakirjandus. Mind ei lakka hämmastamas Eesti ajakirjandus oma toonide ja oma seisukohtade ja oma eesmärkidega. Kui siia maani kogu selle 5 kuu jooksul, mis kuskil maikuust alates käis tohutud triangel selle üle, kes saab presidendiks ja kuidas ajakirjanduses pidevalt analüüsiti, et see inimene ei ole piisavalt esinduslik, kuidas ta riides käib ja mis autoga ta sõidab ja kas ta on sportlik ja kas ta tervis on hea, minult nõuti lausa tervise tõendit, et ma esitaksin oma tervise tõendi pealt nägija saatele. Et ma olin väga solvunud, kui ma ütlesin, et see on nagu vist isikuandmete kaitse alla käiv asi. Ja loomulikult kõik need arutelud, kas ta on kompetentne riigikaitse küsimustes, välispoliitika küsimustes, sisepoliitika küsimustes, majandusküsimustes ja nii edasi ja nii edasi. Siis nüüd ühtäkki nädalaja jooksul on vaja leida lihtsalt kompromisskandidaat, kelle mitte vaja leida, vaid nädala pärast on vaja ka ta läbi ja see sama ajakirjandus, kes kogu aeg arvustas kandidaate ja arvustas nende võimekust ja kas ta häbistab Eesti Vabariik või ei häbista, on selle täiesti kõrvale heitnud. Ja see, mida nüüd ajakirjandus nõuab ja üldse nõuab emotsionaalselt, on lõpetage see tsirkus, valige see president ükskord ära, valige üks laua jalg ära, et me rahu saaksime. No aga see on ju fars, ju puhas no, ongi fars. Fars oli ka kogu see kampaania tegelikult selles mõttes, et meedia kaaperdas selle täielikult ühe eesmärgiga teha oma president, teha Marina Kaljurannast meedia tehtud president. Ei õnnestunud. Ja nüüd nõuab see sama meedia, teeme laua jala presidendiks, et jumala eest see jama lõpeks. Kuule, räägi, sina vaatad kõrvalt. Ma vaatasin seda kõrvalt. Mul on üks järjeldus, et kui pärast seda ei ole veel aru saadav, et rahvas peaks valima presidendi, siis ma küsin küll, et mis või mida oleks vaja, et see üldse selgeks teha. Kuule, sinu kohta öeldakse, et see on puhas populistlik jama, mida sa räägid, et annad rahvale võimaluse valida presidenti, aga pärast tal võimu ei ole ja pärast rahvas pettub veel ja see on see jutt, mida räägitakse sulle. Stop, Peter, kui selle presidendil on nii vähe võimu, siis miks käib tema valimise ümber nii suur möll? Miks on kaks erakonda lõhki? Mina neid asju ei tea. Ma vastan sulle, Leo. Ma ei taha ka neisse süveneda, aga see on lihtne küsimus. Kui selle inimesel on nii vähe võimu, miks peab siis selle ametikoha pärast nii tugevalt võitlema? Ainult ühe asja pärast. Sest hetkesituatsiooni arvestades peaministri tool kõigub väga tugevasti. Ja president on see, kes kinnitab või esitab peaministri kandidaati. Selles ongi kogu mängu ilu praegu. Aga mis puudutab seda tehtud kandidaati, siis tõepoolest me näime, kuidas perekond Rosimannus ja nende toetajad jooksikutest Kross ja Joko Alender seal hulgas püüdsid kogu hingest, kogu jõust koos peavoolumeedia abiga teha Marina Kaljurannast presidenti. Ja kui see ei õnnestunud, siis lasti põhja Reformierakonna enda kandidaat Siim Kallas. Jah, nagu Reformierakonnas räägitakse, härra Nilsson tahtis näidata, kes on erakonna peremis. Ja tõmmata Siimule, erakonna loojale, jauesimehele ja erakonna juhile müts silmadele. Ja siin on, ajakirjandus on nüüd palju rääkinud nendest niinimetatud valgetest sedelitest ja no see on ikka täiesti sümptomaatiline. Et meil, kellel oli 15 kontrollitavat häält valimiskogus, 15 kontrollitavat häält, need olid inimesed, keda me teadsime, kes on meie erakonna liikmed, kes andsid oma toetusalkirjad minule, kes andsid oma hääled minule, need 15. Ja Postimehes, Eesti Päevalehes, Õhtulehes on jäetud mulje, nagu meie oleksime need, kes lasid valimised põhja valimiskogus ja viskasid sisse 60
valget sedelit ei tule kuidagi välja. Mart, aga no mingisugune 7, 8 või 10 valget sedelit teie poolt ju läks. Ja ma tahan öelda midagi muud. Ma tahan öelda seda, et küsimus on nüüd selles, kes olid need ülejäänud 45? No ma võin umbes seda aimata. Isegi kui me eeldame, et kõik meie omad panid. Siin mõned siin laua ümber olijad võibolla omavad mingit infot rohkem kui teised. Peeter kahtlemata. Mina võin näiteks eeldada seda, et tegelikult Siim Kallas oli väga lähedal presidendi ametikohale tänu sellele, et tal oli kokkulepe siis teatud Keskerakonna tiivaga, et need toetavad teda. Nüüd läheme siis sellesse valimiskogu esimesse vooru. Siis kui keegi väidab täna, et Mailis Repsil oli õigustatud ootus saada 95 häält, siis see jutt vabandagi väga on täielik jama. Mailis Reps sai kätte oma hääled, Allar Jõks sai rohkem oma hääli, kui ta lootis saada. Ja Siim Kallas võin öelda, sai umbes 4-5 häält vähem, kui ta lootis saada. Esimene voor, kedagi väga ei petetud, kõik läks nii, nagu tegelikult oli ennustatav. Nüüd kui keegi räägib, et esimeses voorus tegi keegi juba sohki või hüppas ära, siis see on lihtsalt poliitiline müra. Mis puudutab teist vooru, siis tegelikult jah, et presidenti meil jätkuvalt ei ole, otsustasid valged sedelid. Ja jah, Mart, selles on oma osa ka EKRE-l ja see ei ole mitte hea osa. Taunitavad on kõik need erakonnad, kes mängisid poliitmänge valgete sedelitega. Kui sa lähed tegema oma tööd, sinu töö on valida president, siis sa ei saa öelda, et sulle see kandidaat nüüd ei meeldi ja sa ei vali. Siis sa oled oma töö tegemata. Ei, see on absoluutselt rumal jutt. See on absoluutselt rumal jutt. Sa eeldad, et mul peab olema kellegi poolt dikteeritud eelistus. Ei saa olla. Me algusest peale ütlesime, ühegi reformierakonna kandidaadi poolt meie oma häält ei anna. Mart, ma ütlen, mida ma eeldan ja mida eeldasid enamik televiisori ääres või saalis olijaid. Eeldasid seda, et igal valijamehel, ka Riigikogus valitud valijamehel, on olemas oma eelistus A, B ja heal juhul ka C. Ei, mis pärast? Mis pärast? Nad võivad eeldada seda. Ei saa olla jonninud lapsed. Tegelikult on lõpeta ära. See ei ole mingi jonnimine ega lapsikus, vaid see on see, et mulle ei sobinud kumbki teise vooru kandidaat ja ma ei andnud neile oma häält. Riiki ei saa mängida. Riiki peab juhtima. Riiki peab juhtima just nimelt. Aga selleks tuleb valida riigile juht. On täiesti selge, Allar Jõks ei kvalifitseerunud riigi juhiks. Miks? Sellepärast, et tal ei ole poliitilist kogemust. Sellepärast, et taas Kadriorga õppima läinud. Siim Kallas ei kvalifitseerunud sellepärast, et ta oli Reformierakonna esindaja ja Reformierakond ei saa tervet riiki taskusse panna. Väga lihtne. Katku ja koolera vahel ei valita. Siim Kallas oli sõltumatum Reformierakonnas sisuliselt kui enamik. Leo, teatate tegelikult selles vaidluses ühe teguri kõrvale. Te räägite palju poliitilistest mängudest. Ma arvan, et siin oli ka valgeid hääli andis ka üks osa valijameestest, kelle vallad lihtsalt järgmine aasta ära kaotatakse. Ma arvan, et neile ei olnud vastuvõetav ükski kandidaat, mis on mingilge määral valitsusega seotud. Neile ei olnud lihtsalt... Seksid on. Ma arvan, et see nii on. Neid oli üksikud. Põhimäng valgete sedelitega käis ikkagi Riigikogu saadikute piires. Jah, see oli ka kahtlemata seal, aga ka seda tegurit ei saa kõrvale jätta. Sellest on räägitud liiga vähe. Teatud grupil valijameestel, ma arvan, kindlasti oli lihtsalt valitsuse haldusreformist poliitikast kõrini ja see andmata jäänud hääl väljendas seda, sest nad kvalifitseerisid ka Jõksi, kuna Isamaa ta esitas valitsusmeelse kandidaadi alla. Valima mehed läksid valima presidenti ja nemad olid valmis sealt saalist lahkuma siis, kui president on valitud. Toompea saadikud läksid mängima oma mänge. Ja selle pärast Toompea saadikud ei mänginud seal mingeid mänge. Toompea saadikud lihtsalt... Valgete sedelite kasti last ja on igal juhul taunitavad. Ära palun karju ja lase teistel ka rääkida. Sinu arvates on see taunitav, aga minu arvates ei ole taunitav. Minu arvates on see valijamehe suveräänne õigus otsustada, kas ma toetan seda kandidaati, toetan teist kandidaati või kui mulle ei ole sobivad kandidaati, ei toeta ma kumbagi. Ja kui sa püüad mulle selgeks teha, et ma ei ole oma otsustuses vaba, siis on see juba totalitarismi kiitmine ja sellega ei ole ma ammugi nõus. Kui sul ei ole sobivad kandidaati, siis ära lase ennaks valijameheks valida. Kuule, tegelikult on... Riigikogu liikmena ei valinud mind keegi sinna valijameheks, vaid Riigikogu liikmena olin ma ise enesest mõistetavalt saalis ja valijamees. Ja räägime nüüd ikkagi asjast veel natuke laiemalt ka. Asi on ikkagi väga selge. Meil on riigis sisuliselt madala intensiivsusega kodusõda, kus ühel poolel on Reformierakond
oma satelliitidega ja nendega, keda nad suudavad veel mõjutada, ära hirmutada ja ära osta. Ja teisel pool on üha suurem ja sügavam rahulolematus teiste erakondade ja nende toetajate poolt. Ja nii lihtne see asi ongi. Kes on ja teised erakonnad? Need teised erakonnad on Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Marginaalne osa. Ei, valimiskogus küll, aga mitte riigis tervikuna. Riigis tervikuna see ei ole marginaalne osa. Sina ära võtta endale sellist üleolevat ja kohtumõistja tooni siin, palun. Sa ei ole nii kõva mees. Luba, et ma sulle seda ütlen. Sa ei ole nii kõva mees. Sina ei ole rahvasaadik, sind ei ole kuskile valitud, sinul ei ole parteid, sinul ei ole mingisugust igakuist küsitlust, mis näitab, kas sul on nii palju protsenti või naa palju protsenti. Nii et, ma lihtsalt püüan sulle selgeks teha, et sul ei ole mingit moraalset õigust ega institutsionaalset positsiooni kerkida minu kõrvale ja hakata mulle rääkima seda, mida mina olen või mida meie erakond on. Vabaerakond on sisuliselt opositsioon. Keskerakond on opositsioon ja tegelikult on arvestatav osa IRL-i toetajaid samuti opositsioon. Nii et meil on madala intensiivsusega kodusõda, võibolla see kõlab natuke liiga dramaatiliselt, aga vähemalt väga selge vastasseis riigis ja see väga selgelt väljendus nii parlamendis kui ka valimiskogus selle tulemusena, mis seal tuli. Leo. Ja meil ei olegi tükk aega nii teravat vaidlust. No, võiks olla veel tihedam. Aga noh, loomulikult õnneks ei ole kodusõda, et õnneks see on lihtsalt vastasseis. Kodusõda on liiga karm nagu termin selle kohta, aga kahtlemata võim on liiga kaua olnud ühtedes kätes. Ja noh, ma ütlesin eelmine kord, et võim peab vahetuma. Et praegu näiteks ka sind presidendi kandidaadina oli teatud mõttes raske kritiseerida, sest sa ei ole sina ja sinu erakond ei ole olnud võimu juures. Kõik teised, kes seal olid, on otsapidi seal olnud. Et ses mõttes... Tead, mis on, Leo, tegelikult on häda. Häda on tegelikult selles ja Mardi jutu jätkates siis on. Häda praegu Eestis on selles, et sellist selgelt piiritletavat opositsiooni on jäänud väga väheks. Ja EKRE ja Mart on väga selge opositsioon. Keskerakond on praegu omadega kärisenud nii lõhki, et kui palju seal opositsiooni on, mõelda ei oska. Vabaerakond, millest sa räägid, Mart, Vabaerakond on tegelikult kõige parem näide mugavuserakonnast, kes afisheerib enda ennast valimistele minnes uue tulijana ja siis, kui nad on saanud kohad parlamendis, ei tee seal sisuliselt mitte midagi, sest meil pole jõudu ja pole ka tahtmist. IRL on alati jooksnud sinna, kuhu jookseb Reformierakond ja sotsiaaldemokraadid tegelikult ka presidendi valimine näitas, et nad hajusid laiali nagu karikirjuid koeri. Nii et tegelikult ongi määratletav opositsioonina ainult siis osa Keskerakonnast ja EKRE. Ja seda paraku on liiga vähe, et seista vastu Reformierakonnale. Aga ühiskonnas kui niisuguses, ma loodan, sa tunnistad, on rahulolematus väga suur. Absoluutselt. Absoluutselt. Ja tegelikult on pilt on ju, kui oleks kohalikud valimised olnud varem, siis oleks valijameeste hulgas olnud kindlasti tunduvalt rohkem EKRE valijamehi, aga praegu ma tean, sa tead isegi ju mitmed lõid lihtsalt põnnama, et julgenud välja tulla, kellel on mingi projekti raha saada või nii edasi, no selline klassika. Ja tegelikult, kui rääkida kodusõjas, siis eks see termin käib kahe suurema erakonna kohta küll. Et Mart, erineva intensiivsus. Tahan veel öelda lühidalt, et ma suhtus sinusse sümpaatega, aga ja EKRE-sse samamoodi ja olen teid alati toetanud, aga see valgete sõdalite mäng tegelikult tuleb teile kahjuks, usu mind. See tuleb teile küsitlustes, mõne aja pärast te näete ise ka, et see tuleb teile kahjuks. No samas, veel kord, te olete võinud ennast siiski selgelt määratleda. Me määratlesime ennast selgelt ja me andsime hääled vabaks ja kui ma ütlesin, meil oli 15 kontrollitavat häält, siis sul on õigus, et umbes 10 oli neid, mis olid valged, aga mõned inimesed otsustasid ka eelistada. Ma ütlen, me lasime vabaks. Selles mõttes me ei võtnud vastu niisugust dikteerivat otsust, et me peame kõik tegema nii. Noh, kuidas keegi tegi? Neid, kes toetasid Kallast, oli väga vähe ja neid, kes toetasid Jõksi, oli samuti väga vähe. Enamus leidis, et neil ei ole kedagi toetada ja nii oli. Ma Peetri jutule lisaks, aga mis puutub üldse sellesse, et just nagu meie oleksime presidendi valimised nurjanud, siis veel kui 60 valget ja kehtetud sedelit ei saanud tulla meilt. Lihtsalt füüsiliselt see ei olnud võimalik. Aga mis puutub valimiskogusse, siis tõesti Peetril on õigus, see valimiskogu on 2013. aasta nägu. Ja meie siis alles klopsisime erakonda kokku. Me osalesime küll kohalikel valimistel, aga tulemused olid tookord ikkagi väga tagasihoidlikud.
aga tegelikult kui vaadata nüüd, kuhu on Eesti jõudnud selle tulemusena, et vahepeal see jutuga, et valge sedel ei ole muidugi enam, aga samas kui kõik valijad, Riigikogu liikmed, valijamehed on oma otsustes vaba, partei või võib öelda küll, partei süürer võib öelda, sina võid öelda oma jüngritele, et äletate selle poolt või teete, aga valimiskasti juures pealegi Eiki Nestor rõhutas eraldi ja saatis ka kirja, et pillistada ei tohi oma valimissedelit. Et tegelikult jah, vabadus on. Et kuidas südametunnistus ütleb? Vabadus ei saa minna ju anarhiaks. Nagu no jah, aga vaata, kui sul ei ole tõesti kedagi valida, nagu sa ütlesid, katku või koolera vahel või tüüfuse või millegi, jah, tegelikult on vaba. Kuigi mulle see ka ei meeldi, sest praegu selle tulemusena oleme jõudnud ju sinna, et asi on läinud veelgi farsimaks. Et nüüd me peame kõik see pool aastat, nüüd see me peame nädalaga nüüd... Haistub suitsu nõrgu. Jah, haistub ja nüüd ei ole... Me ei juba rääkida loomulikult, kelle isal või vanaisal oli raudristid või olnud või mis iganes. Eks? Mitte midagi me ei jõua. Ja nädalaga teeme kellegi laua jala või mis ta nimi on, presidendiks. Minu mõelest peaks see uuesti valimiskokku minema... Või nagu õigem on otsevalimine, mida sa rääksid, aga reaalsus on see. Peeter, kas sa oleksid muide nõus esitama nüüd selle nädala jooksul või keegi teist Riigikogus seaduseelnõu, mis näeb ette, et juhul kui Riigikogu ei suuda ära valida teist korda presidenti, siis tuleb välja kurutada Riigikogu erakorralised valimised. See on põhiseaduse küsimus. See on põhiseadusega seotud. Ja tuleb kaks korda, aga kaks Riigikogu koosseisu. Ja, aga mina põhimõtteliselt toetaks seda. Mina põhimõtteliselt toetaks seda, sest et see oleks ikkagi väga selge surve poliitiliste konsensuste leidmiseks. Juba esimese väga tõsiselt võtmiseks, et mitte ainult show ei oleks mingitel, ma ei tea, debattidel, et presidendi valimised ei oleks nalja tegemine. Aga noh, ma olen muidugi väga veendunud, et see eelnõu kukutatakse läbi. Siis tegelikult on ju see presidendi valimiste karussel nagu, võtame sporti. Et Riigikogus tuleb hüpata üle 2 meetri, noh, Sergei Pupka või keegi selline kõva mees, saada 68 poolt ajalt. Valijameeste kogus on 1,50 meetrit, lätt, noh, 50 plus 1. Ja see ring võib lõputult kerida praegu see seaduste järgi, et 2 meetrit hüpe, 1,50 meetrit, 2 meetrit, 1,50 meetrit, kuni aegade lõpuni, kuni ise ära ei tüüda. Praegu peaks olema koos juba, kus pannakse... me salvestame selles mõttes, vaatajad näevad natuke hiljem ja teavad võibolla rohkem uudisid, aga praegu peaks olema koos vanemate kogu, aga vähemalt need eelnevad konsultatsioonid, mis minuni on jõudnud ja mida ma olen isega osaliselt pidanud, on küll sellised, et ma ei ole väga optimistlik, et kolmandal president ära valitakse. Et tegelikult ma teeks väikse kokkuvõtte veel sellest kampaaniast, et kampaania oli pikk ja seal toimus igasuguseid asju, aga väga palju keskenduti nagu isiklikele ja kõrvalistele asjadele. Aga paljud sisulised küsimused tegelikult jäid täiesti tagaplaanile. Et, no, näiteks ma võin ise analüüsida kandidaatide seisukohti näiteks riigikaitse küsimuses. Ma ei ole väga kindel, et osa kandidaatidest üldse nagu tajus oma nagu rolli riigikaitse kõrgema juhina. Või määrata üldse oma seisukohad. Et tegelikult no, siin selgelt Mart vastandus teistele, kui teised nii või teisiti või kolmandat moodi tõid välja, et no, selle põhiseisukohad Eesti on hästi kaitstud suhtes või ei pea eriti midagi tegema, siis no, Mart ei välja, et see ei ole nii. Et siin oli selle 4 kandidaadi nagu seisukohad. Tegelikult no, ka debatis, et kui ma oleks sinu asemes, ma oleks rünnanud vastas kandidaat, et teatud punktides tugevamalt selles mõttes nende sisulist poliitikat. Kui Kallas siin on, kes küsid, et mida sa siis nagu teeksid, siis võib väga lihtsalt vastata, et jah, et ma kehtestaks üldise ajateenistuskohustuse, et kas sina oled endiselt palgaarmee pooldaja, kas sul häbi ei ole nagu, kas sa arvad, et kui meist vähesed sõdivad, siis ameeriklased, britid, sakslased, ka soomlased, me tahame ju, et nad läheksid NATO-sse, tuleksid siia kõik mees sõdima, et kas sa ei arva, et sinu seisukoht on vale ja see on algusest peale nagu löödud, kas sa kaitsed seda? No? Teistel oli samamoodi. Nad tegid seal elementaarseid vigu selles mõttes, nad ei suutnud selles küsimuses positsioone võtta. Et ma eeldan, et tegelikult see debatt isenesest peaks olema palju teravam veel poliitilistes küsimustes. Seal võibki öelda teisele, et kui teine valetab, siis talle tulebki öelda, et ta valetab. Aga,
aga vältida isiklikke küsimusi ja teemadest kõrvaleminekut. Et see on nagu tegelikult õppetund kõigile. Minu jaoks on muide küsimus see, et kas keegi mäletab mehed mõnda Marina Kaljuranna selget seisukohta või välja originaalset mõtet või midagi sellist kandvat, mis tegelikult ka sisuliselt nagu oleks kampaania ajal meelde jäänud. Mina ei mäleta. Ja seda hämmastavam on see, et tuleb üks ametnik, kes on nüüd olnud viimase aja siis minister ja meedia toel ja lõputute nende arvamusküsitluste toel, kus on 1000 inimest valimis. Keda korduvalt maalitakse samu pilti, maalitakse pilti, et ta on vaieldamatult absoluutne favoriit ja kui rahvas saaks valida, ta valiks koheselt Trajevska ja eks siis Kaljurena. Minu küsimus on mehed, kas rahvas on meil tõesti nii rumal või see ikkagi oli manipulatsioon? Kas sa ei tea manipulatsiooni? Rain Rosimann, härra Nilsson, keda Priit Hõbemägi võttis kasutusele, mäletate, koalitsiooni kokkupanekul istus keegi lauad, aga imbub sinna, istub ja kirjutab kogu aeg ja keegi ei tea, ei ole isegi mitte reformi juhatuse liige. Ja ta on selline suurepärane politehnoloog ja ta on uuringufirmadega tihedalt seotud. Ta on õppinud politoloogiks. Ja politoloog ja teab seda ja mulle äratas see tähelepanu, jah, et pidevalt uhatakse ja ma arvan, et see oli teadlik politehnoloodiline mäng näidata. Vastuolu seisnes sellest kogu kampaania aja. Rahval ei ole mingit otsustusõigust, valijamees on silmitsi kabiinis oma südametunnistusega, aga rahval kogu aeg taotakse pähe, et teie esimene eelistus on Marina Kaljurand. See vastu oli karju. Tegelikult analüüsiks natuke veel tagantjärgi kandidaati seisukohti, et piirilepingu küsimuse seisukoht oli ka üks tegelikult nagu tähtsama ka minu jaoks. Siin oli selgelt eristusid põhimõtteliselt Martina ja Jõks, kes olid piirilepingu vastu. Ja teised kandidaadid toetasid seda ühel või teisel viisil. Selle kohta on tegelikult ka, nagu võib väga lihtsalt öelda, pärast seda, kui Venema peeris Krimmi ja tungis Ida-Ukrainasse, ei ole lihtsalt võimalik Venemaga piirilepingut sõlmida. See tegelikult nii lihtne ongi, et kui Venema rikkus, me võime rääkida, et Nõukogude Liit rikkus kõiki lepinguid, rikkus Tartu rahu, tegi seda teist ja kolmandat, siis 1994. aasta Budapesti lepinguga Venemaa garanteeris Ukraina territoriaalse terviklikuse. Ta oli üks nendest riikidest. Teised ka, aga USA ja Prantsusmaa ei ole rünnanud Ukraina. Ja Leo, aga vaata, hiljuti hoiatas USA välisminister Euroopa riike või Ukrainat, et juhul kui nad ei alusta reformidega ja nad ei ole ikka veel alustanud reformidega Kiievis, siis Euroopa Liit tühistab sanktsioonid Venemaale. Ja nii see ongi. Okei, aga see on ikkagi praegu eilne päev. Et kõik need tulerõngast läbi hüppamised ja muud värgid, aga praegune reaalsus on kiir, nagu kiir laen või et kiir laenu president nädalaga. Täna esmaspäev lepitakse kokku, püütakse teisipäeva ka. Ma arvan, kolmapäevaks on juba see Sergei Pupka või keegi, keda lükatakse esmaspäevase ja kes peab selle 2 meetri ületama. Aga ei kõike muud, mida sa räägid, mida ta arvab piirileppest, mida iganes. Pole aega. Ta ei jõua isegi kide fraktsioonidega kohtuda. Ja nüüd kütab meedia üles seda, et lõpetage see jama, valime selle presidendi ära. Nüüd ei huvita kedagi enam, mis on tema küsimus. Vaata, et immigratsioonile, kooseluseadusele, piirilepingule, majandusarengule, maksupoliitikale, julgeolekupoliitikale, see pole üldse oluline. Kuulge mehed, aga... Ma tahan ühen võrdluse tuua, kui te lubate. See kampaania, mis oli, see oli nagu mingisuguse väga hõrgu sellise gurmee roa valmistamine. Natukene soola, natukene pipart, natukene melissi, kõik niimoodi. Ja siis võeti ja visati kogu see roog visati prügikasti. Ja nüüd võeti Statoilist kabanoss, närige oma kabanossi idioodid, paremat pole teile vajagi. Aga mis sa arvad, kes on selle kabanossi nimi? Ma ütlen ka niimoodi, et vähemalt 2 fraktsiooni ei oleks ka temaga nõus. Ütelge, mis on uue Eesti Vabariigi kabanossi nimi?
Kabanossi president. Aga võib-olla ongi Kabanossi. Äkki ongi Kabanoss. Aga no reaalselt. Kes kuidas, on Kabanoss? Kuidas saab võtta nagu tõsiselt sellist presidenti pärast siseriiklikult ja no aga maine... see päästab näo, Riigikogu näo, meie näo päästab ära, kui me teeme, noh, mitte klaasi, aga nagu sa ütlesid tabavalt, Kabanossi teeme presidendiks. No see päästaks näo siis, kui me valiks tõesti presidendi täiesti väljaspoolt erakondi ja väljaspoolt poliitilisi. Kui minu käest küsid näiteks nimesid, ma ei ole... Kelle sina paneks? Ma pakuks näiteks Jaak Valge presidendiks, ma julgeks seda nagu teha. Okei, okay. On sul veel mõtteid? Mulle Rein Taagepera meeldiks. Ja Rein Taagepera, ma toetaks ka seda. Neid inimesi on, kes ei ole... Taagepera oleks täitsa ühegi... president. Ma ei oska kahjust ühtegi naissosisikut niiviisi. Noh, nagu lambist välja. Noh, Siiri ja Viir oleks väga okei. Noh, tegelikult on akadeemikud palju. Neid inimesi on, see ei ole lootus. Aga selge, et see ei saa nüüd tulla erakondadest või poliitilistest. Siis võib seda tõesti, noh, kui te kasutate, see natuke presidendi institutsiooni solva välja nagu Kabanoss, aga siis ilmult ta ei ole. See oli õige, et enne on Gourmet-roo ja nüüd kiirvõitlus hamburger, proua või ära hamburger või Kabanoss. Aga sel juhul see ei oleks päris see sama hamburger, kui ta tuleks väljaspool. No vaadake, siin on üks asi see, et me siin võime arutada igasuguste nimed üle ja arutamegi ja praegu pannakse seal samas vanemate kogus laua peale igasuguseid nimesid, mille üle hakatakse piike murdma siis. Aga nende endi käest ei ole ju keegi küsinud, mis kas nemad ka nõus on. Kui mina oleksin üks lugupeetud akadeemik, nagu minu lapsepõlve sõber Richard Willems, kes tegeleb kogu aeg geeniuuringutega ja mulle tullakse sellise jutuga, et kuule hakka presidendiks, ma arvan, et ma ütleksin, et väga kena teist, aitäh, et te mind meeles pidasite, aga mul on siin väga huvitav töö, mida ma olen eluaeg teinud, ma ei taha presidendiks hakka. Ei, ma arvan, et normaalne tegus inimene, kui ta ei ole pensionär, kelle on aega paksult, kui öeldakse talle, et kuule, et järgmine nädal hakka presidendiks ja hakka seda 2 meetrit ületama, ja sa pead kõik oma plaanid ja kõik viskama, kus kurateks ju ja minema veel kõigepealt fraktsioonid ette ja rääkima kõigest julgeoleku, majanduspoliitikast, välispoliitikast ja nii edasi. Noh, see peab olema hull. Kus juures sa pead alati arvestama, et siiski jääb üks hääl puudu. Ja jääb puudu ja sa jääd ju täiesti idioodiks, kui sa lähed sinna 2 meetrit üppama, kui sa pole harjunud sellega ja üppad näiteks 1,99 m. Ja ütleme, et... Jääb üks hääl puudu 68. Ütleme, et on ka mingisuguse, noh, suhteliselt selge maailmavaatega inimene, kes on näiteks konservatiiv. Ja kui ta siis läheb sinna fraktsioonidesse ja selgub, et... Tema maailmavaade ei ole aktsepteeritav, ehkki eelnevalt on leitud, et see võiks päris hea nimi olla. Aga mingis üksik küsimuses näiteks sotsid ütlevad, et ei, see meile ei lähe, ta on liiga konservatiivne. Ja no, siin võib igasugused ootamatusi veel tulla. Kuule, aga Lätis oli ju kunagi, mäletad, üks must kirurg või nii-öelda must opune, kes oli tegelikult hariduselt kirurg ja neil oli ka läinud und... Sattlerstid siin. Ja saigi presidendiks. Ja Lätis on ka Freiberga. Enamik ei teadnud, kellega tegu on. Ka Freiberga ei olnud ju poliitika, ta tuli ka kõrvalt ju. No Läti poliitika on pisut teistmoodi kui Eesti oma ka. Aga ikkagi, mis saab? Et, kas ongi niimoodi? Või kui näiteks veel kord maailmavaatest rääkida, siis kui ma oleksin väga selgelt konservatiivse maailmavaateks, ma esiteks endale küsimuse. Aga miks ma pean minema rõivast ja Reformierakonda päästma? Ja. Sest sisuliselt see kiirkorras presidendi küpsetamine on praegu rõivase ja Reformierakonna päästeoperatsioon. On. Sest tegelikult ju kogu selle jama, ma tean, Reformierakonnas tahetakse Taavi Rõivasel pea maha võtta või ametist tähendab, kuna üleküpsend broilerid on ja kes tahaksid nagu võimu saada, sest tegelikult ta on ju loonud selle, plameerinud, tekitanud sellise tõsise kriisi, usalduskriisi ja ma ei tahaks tema nahas praegu olla, et... No aga mis saab olla ühe läbi aegade kõige otsustusvõimetuma peaministri mahavõtmise vastu, seda võiks ainult kiita tegelikult, lihtsalt sealt alt tuleb järgmine broiler, kelle nimi on ilmselt siis Kristen Michal, eks ju? No ei maksa väga kindel olla. Ma arvan, et Siim Kallas praegu teeb kokkuvõtteid ja peab aru ja koondab jõudusid. Ja mul on selline mulje, et Reformierakonnas on üha rohkem inimesi, kes ütlevad, et Alas Kallas tuleb ja lööb korra majja. Muuses, see on täpselt sama jutt. Jah. Et ma ei välista, et reformis hakkavad samuti toimuma väga
olulised muutused. No kui päris ausale, siis mulle oleks tegelikult meeldinud esimese variandina selline skeem, kus Kallas oleks saanud presidendiks ja Rõivast oleks asendanud peaministrina üldse teise partei juht, ehk siis Mailis Reps oleks saanud peaministriks. See oleks olnud väga hea kombinatsioon Eestile. No jah, aga see kombinatsioon ilmselt hetkel on teostamatu. On teostamatu. Nii et, aga praegu... mis arvate, kas järgmine esmaspäev või teisipäev läheb õnneks? Mina arvan, et ei lähe. Ma arvan, või läheb jälle valijameeste? Ma arvan, et jääb jälle see 1-2 häält puudu ja läheb jälle valijameeste kogusse ja siis neid valged sedeleid vast enam ei tule. Ma lihtsalt ei suuda praegu kiiresti läbi raalides neid nimesid näha ühtegi inimest, kes tõesti, nagu Martki siin vihjas, et mingi punkt ei meeldi ja isikliks olumine või midagi muud. 68 häält kokku saada on pea ilmvõimatu nädala ajaga. No me ei saa välistada ka seda, et 68 häält eelnevalt saadakse kokku. No see on ka ainus variant. Aga hääletamisel 68 kokku ei saa. Ja. Üks sedel jääb puudu või on rikutud või mis iganes. No tüüpiline Eesti poliitika. Ja. Et see on, ma pean seda ülimalt tõenäoliseks. Et tehakse hea nägu, lepitakse kokku, kõik fraktsioonid raporteerivad avalikusele, kuidas nad on üks meelele jõudnud, ja siis tõmmatakse ikkagi ja, toona. Ja jälle saab Peeter otsustavaks see sama jama, mis sai otsustavaks ka presidendi valimistel, valimiskogus. Ja Leo siin küsis, et kes olid need valgete sedelite omanikud. Seal oli palju sotse, palju reformierakondlasi ja natukene keskerakondlasi ka. Kahe suure erakonna vastasseis, sisemine vastasseis, saab saatuslikuks ka sellele riigikogu hääletamisele ja 68 antakse paperil küll ära, aga kui tulevad salajased valimised ja mobiiliga pilti teha ei saa, siis üks või kaks lihtsalt teisele poolele käru keerata jätta pääletamata. No siin on see moment ka, mida me oleme näinud, et erakonna juhtide kokkulepped enam ei pea. Sest erakondade sees on lõhed ja rahulolematus ja solvumised niivõrd suured. Aga kes on keskerakonna juht või reformierakonna juht praegu? No, ja siin ongi see küsimus, et üks juht räägib teisega kohta. Te juure on Rõivas, aga de facto kes on? Selles see ongi, et Rõivas lepib kokku näiteks Savisaarega ja see ei päde. Ja Ratas lepib kokku Kallasega ja see või vastupidi, eks ole? Tegelikult see ebastabiilsus on nii suur, näiteks kui vaadata, kuidas valijamehed tulid, et huvitav tähelepanek, et kui eelmistel kordadel oli niimoodi, et valdavalt volikogu esimees või esinaine oli valijamees, siis praegu on väga paljudes omavalitsustes sai valijameheks hoopis keegi teine, mitte volikogu juht. See tähendab seda, et see ebastabiilsus on ka mitte ainult nii-öelda ka riigikogu tegelaste seas, riigikogu fraktsioonides, vaid ka piirkondades, omavalitsustes. Ma ei oska hinnata, miks see nii on, aga see on reaalsus. Et mitte volikogu esimehi. See on täitsa uus asi. Jaa, see on selle valimiste selline üks fenomen. Et väga paljud, aga ma arvan, et maainimesed ja valijamehed ja naised novembri algul tuleb jälle püksed riikida ja soengu pähe teha ja taas Tallinnasse ilmselt tulla. See on väga võimalik. Aga siin on nüüd küsimus selles, mis siis selles uues valimiskogus saab. Ja no nii palju kandidaatid... Siis on natuke kuu aega. Ütleme, see ei ole nagu enam kabanussi president. Siis saab midagi juba küpsetada. No midagi natuke... Ja. No hakliakastused. Kuulge, aga huvitav, kas rosipentused üritavad siis uuesti Kaljuranda pushima? Ma olen absoluutselt kindel, nii sel hetkel, kui riigikogus läbi kukuvad presidendi valimised uuesti, kui nad kukuvad, algab maruline uus propaganda laine sellest, kuidas nüüd on rahva lemmikul uus võimalus, kuidas rahva lemmik... Ja rahva toetus on vahepeal veel kasvanud, 99,3%. Täpselt, ja just 99,3% ja selle 0,7 sisse mahuvad ära siis kõik ülejäänud Eesti rahva võimalikud presidendi kandidaadid. Ütlemgi, kellele see kasulik on, kui vaadata natuke kaugemalt piiri tagant või globaalsemalt? Et meil selline käib. Nii kummaline ka see ei ole, et põhisüü kogu selle jamal on ju tegelikult reformierakonna juhtkonnal, kes rõhutab lõputult oma
oma liitlasmeelsust, läänemeelsust ja liitlaste toetust, aga tegelikult täna Reformierakonna Ladvik, kes on teie juure Ladvik, mängib tegelikult, kui te nüüd hakkate mõtlema loogiliselt, kaarte praegu kätte hoopis Kremlile ja Putinile. Nii lihtne see ongi. Kuda moodi see käib, et siis... No sisemine ebastabiilsus ja lõhestatud riik, lõhestatud rahvas. Aga kes on trampinud? Sotsid ja reformerid on trampinud kõiki neid rahvast lõhestavaid teemasid. No kuulge, kuidas on võimalik, et selline isenesest ilukirjanduslik ja tühine suht raport, nagu Ilmar Raagi oma, lihtsalt nagu imbub ajakirjandusse ja tekitab tegelikult ju paanika ühelt poolt ja teiselt poolt ikka õigustatud pahameele. Kui ma oleksin Narva elanik ja venekeelne, ma oleks väga vihane siukse jama peale. Eks ju? Ja niisugused väiksed asjad kuhjuvad. Muses minu Ida-Viruma kolleegid Riigikogus, Mihail Stanuhhinist ma räägin praegu, kui ta luges seda, tal tuli meelde ajad enne pronksõdurit. Ja ta meil fraktsioonis rääkis sellest, et ta loodab, et sellele järgne samasugune jõudemonstratsioon ja no see oli tema nii-öelda tähelepanek, et ka toona olevat olnud mingisuguse sellise raportiga välja tuldud ja mingi materjaliga Ida-Virumaal. No, sest et alati me ju teeme ajaloost, et väike võidukes kodusõda päästaks olukorra, ehk siis Reformierakonna võimule jäämise päästaks väike selline kutsi maha. No, selleks on vaja natukene kindlameelsemaid ja kindlakäelisemaid juhte, aga praegu sellel erakonnal ei ole. Siis on ikkagi eelnevalt vaja seal juhivahetused ära teha. Sest et noh, nende lõdinäppudega, mis seal praegu on... Aga Mart, sina ka oled siin lõõtsunud mingist 5000... Mina ei ole siin lõõtsunud midagi. See on asi, mis on hakanud elama oma elu ja mida on moonutatud ja käänutatud. See, millest mina rääkisin, on see, et tõepoolest on olemas hulk igasuguseid klubisid, võitluskunstiklubisid, laskeklubisid ja nii edasi, milledel hoiab meie kaitsepolitsei regulaarselt silma peal ja kus hinnanguliselt on kuni 5000 meest, keda võidakse Eesti Vabariigi vastu kasutada. Samas selline Leo teab kindlasti, et Eesti parimad sõjad ja nende juhtkonnad koosnevad just nimelt Virumaa näiteks venelastest, kes teevad suurepärast tööd. Aga las Leo räägib aga. No selge on see, et kui meil on 100 000 vene kodanikku, siis me ei saa olla kindlad, et nende seas, et oodata, et neist 100% oleks vabariigile lojaals. See on nagu üks fakt. See, et Vene luure ja ka spetsnaas tegelikult siin tegutsevad, no see on teine fakt. See on kolmas fakt, et igasugused nii nimetatud kaklusklubid jutumärkides, et need ka tegutsevad. Aga no loomulikult me ei saa puskil mingitest arvudest rääkida ja me peaks olema üsna ettevaatlikult nendes väljendites. Aga kapo on selge, et peab neil organisatsioonidel silma peal pidama. See on isenest mõistetav, et meil on selline tuaale nagu probleem. Ühest küljest me peame tugendama oma sisejulgelekut ja tugendama riigikaitset, aga tegelikult ja teisest küljest me peame lähenema oma venekeelsele vähemusele nii, et neid tõesti muuta meile lojaseks. Need pealt näha tunduvad täiesti nagu vastandikud asjad. No, aga need on mõlema vaja teha samal ajal. Kas 100 000... Venema kodaniku on ikka normaalne meil. No, mul on raske... Ei, ma mõtlen, et kellel on Venema pass taskus ja võimalus valida riigiduumat ja need asi. 25 aastat peale meie... Ei, no see lihtsalt, noh, kas see on ebanormaalne või normaalne, no selle kohta pole isegi mõtet mingit arvamust avalda, see on ju jätkuvalt. 100 000 on piiri taga paremat nii-öelda teenistust otsimas. 100 000... Ega see ei muutu. See on hüpoteetiline värk, aga kuulge mehed, aga ega teilt Peetri jutust ju tegelikult tuleb välja ja Leo ka nagu jõuab sinnamaani, et selle, noh, formaalse ja väikese võimuga ametikoha täitmine, nagu presidendi valimine ja selle kinni jooksmine, see protsess võib tegelikult ühiskonnas tekitada mingi resonantsi, mis mõjub väga halvasti riigi toimimisele. Seda me ju tahame. Ma arvan küll. Et see on ju... No, et see tundub nagu täiesti tähtsusetu asi. Ei, no valijamehed läksid koju. Õhtul istusid naise või mehega koos ilmselt ja arutati, et noh, mida ta siis tegite. Tööga hakkama ei saanud. Tulite sealt ära nii-öelda, mis nüüd saab, eks ju. Noh, mure on ikka väga suur nii Võrus kui Virus ja igal pool mujal.
ja et äkki tuleb veel novembri algul uuesti minna, et ei saa ikkagi hakkama, et noh, selline, see ikkagi plameerib Eesti riiki ja võimu ikka üsna tugevasti. Ma teen veel korra kõrvale hüppa nüüd nagu rahvus- ja keelepoliitikale, mis meil on, et meil on tegelikult noh, valitsuste, viimase valitsuste keele- ja rahvuspoliitika on tegelikult üsna paljuski kopeerinud Karl Vaino aegset. NSV-st, ENSV-st, mis te mäletate, rahvus- ja keelepoliitikat, et tegelikult võti nendes rahvusküsimustes on väga palju selles, mitte selles, mis me teeme, vaid selles, et mis asju me ei tee. Et võibolla paljud ei saa sellest aru, et ka see pronksi mõll, et selle, need jamad oleks pidanud lahendama enne, need oleks tohtunud kunagi nii kaugele lastesesse viis, paljud asjad meid nagu 91. aastasse nagu punkti null jälle tagasi. Meil tekivad venelastest, ukrainlastest, veel mõnedest rahvusgruppidest, mis siin praegu on ajaloolised rahvusvähemused, nii nagu kunagi balti sakslastest ja rootslastest tekisid, aga see võtab kõik aega, see nõuab tohutud tööd ja need protsessid on väga lihtne ära rikkuda, et lihtsalt ma ei leia, noh, näiteks EKRE-le esitatakse süüdistusi, et nad on liiga rahvuslikud või isegi natsionalistlikud, aga te ei ole olnud võimu juures on olnud hoopis teised jõud, kes on konkreetseid otsuseid teinud, mida me ju kõik näeme, millega me kõik elame. No, Soomest, mida ma arvan, et Soomest, ei ole hea. Soomest me näeme näiteks, et põllis soomlased valitsusse, millest tegelikult võtsid omaks üsna mõõdukad jooned, hülgamata oma algseid põhimõtteid, eks ju? No, kui keegi arvab, et mina või meie erakond on mingisest, ma ei tea, löögirühmlased, siis see on lihtsalt vaenuliku propaganda poolt tekitatud. Kule, me oleme ju mõlemad, oleme Kremli töörist. Väga mõõdukad inimesed ja ma arvan, et postimees kirjutas nüüd vahetult pärast presidendi valimisi ka, kuidas Mart Helme näed muutus parketi kõrbulikuks ja selgus debattides, et ta on üsna mõõduka jutuga. Täitsa tore mees. Täitsa tore mees, olengi täitsa tore mees. Mu lapsed ja lapsed kõik armastavad mind. Kulge, aga 4. oktoobril arutab riigikohus iga 10. omavalitsuse pöördumist haldusreformi seadus põhiseaduse vastaseks tunnistada. See tähendab 24 omavalitsuse ja see tegelikult on nagu punnik sees, mis hakkab toimuma omavalitsuste liitmisega. Kas vabatahtliku või sunniviisilise, mis järgmine aasta hakkab olema. Mis te arvate, mis otsus seal võib tulla, Mart eelkõige, et kui iga 10. omavalitsus on kahtlus alla seadnud seaduse, mille me vastu võtsime enne jaanipäeva? No, aga me mäletame, et peaminister vist sidus selle eelnõuga lausa oma saatuse. Ja. Nii et see on selge, et haldusreformi läbi kukkumine või kinni kiilumine on kogu Taavi Rõivase ja Reformierakonna poolt juhitud valitsuse senise töö, noh, selge fiasko. Riigikohus tõenäoliselt seaduseelnõu tervikuna tagasi ei lükka. Ja nüüd on paragraafidest. Ja seal ilmselt pannakse paar paragraafi, aga see tähendab seda, et ta tuleb ikkagi meile tagasi riigikogusse. See tähendab seda, et me hakkame seda uuesti menetlema. See tähendab seda, et ilmselt 2017 valimised toimuvad nii, nagu nad toimuvad. Ehk siis omavalitsusi on vähem, sest paljud ühinevad ikkagi vabatahtlikult ära. Paljude vabatahtlikuste taga on siiski sunniviisilisus, sellepärast, et paljud on, no jah, küll nagu nii tuleb ühineda ühel hetkel, ühineme juba ära. Aga seda eesmärki otseselt, mis eelnõul oli, ei saavutata. Ja kuna tuleb ilmselt ära muuta ka elanike piirarvu määra, anda seal mingi lõtk sisse, no ma ei tea. No, et ei oleks mitte 5000. Ja kas nad panevad siis 3000-st 5000 või ma mida arvan, et see on ainuke punkt, mille alusel riigikohus otsus üldse teeb. Ja. Ma arvan, et ka see sund liitmise moment võetakse sealt välja või sõnastatakse see kuidagi moodi ümber. Ja võibolla ühteist nipet-näpet kosmeetilist veel. Aga põhimõtteliselt haldusreformi seadus kui niisugune... Sa arvad, et tuleb ikka meile tagasi? Ma usun, et tuleb meile tagasi, aga läheb meil siis mingi aja pärast uuele. Aga see on ainult raamseadus. Aga kõik need teised seadused, mis see rakendamiseks vaja on ju jätkuvalt kuskil kinni. Jaa, aga nad pidid olema juba teine kvartal meie laual, aga täna on mitmes kvartal.
on juba nagu neljas, kolmas. Jah, jah, ja minu arvutis või telefonis veel ei ole. Noh, järelikult nii-öelda see ärema valemi värgid. Need oli kokku paarkend seadus, mida on veel. Meil ei ole seal midagi muud, praegu, et need võtavad kõik oma aja veel. Need sisuliselt me räägime ikkagi sellest, et ma arvan, et see saab, võib saada üheks väga kuumaks teemaks enne järgmisi Riigikogu valimisi. Jah, ma arvan küll. Noh, 1. oktoober on ju neli uut praami pidi olema liinil. Ja nagu me teame, mida ei tule, seda ei tule. Ma täna hommikul ma kuulsin uudistest või raadiost, kui räägiti sellest, mis moodi seal algavad tohutud ümberkorraldused pileti müügiga ja kõik suguste reklaamide ja plakatite maha võtmise ja asendamise ja ma ei tea, mis asjadega. Et, see on näide Eesti riigi haldus suutlikkusest, sest tegelikult ju see TS laevad või mis iganes ta on ju ka siiski riigi ettevõtte, et kõik, kuhu riik oma käppa on pannud, on see Estonian Air, on see siis Eesti Energia raha küllumine Utahis, Jordaanias, mis iganes see on Auvere jaama ehitamine, nüüd siis laevadega jamamine, ühesõnaga kümned, sajad miljonid lendavad kogu aeg ja neid on kuskilt võtta ka, võt see on nagu kõige imelikult. Arstide jaoks 80 miljonit pole võtta, aga 50 miljonit Auvere jaama ehituseks leiti nagu kohe. No, haigekassa auk 30 miljonit on ületamatu, sellest räägitakse meil nädalate kaupa, aga Nordica asutamiseks 40 miljonit võeti taga taskust, jälle silm ka oleks pilkunud. Ja nüüd on juba 10 miljonit ära põletatud ja ka silm ei ole pilkunud. No ja 8 miljonit mingi närune on puudu, et lapsed lastaajas või viiendast kuni kuuenda eluaastani saaksid tasuta toidu, no ületamatu. Nii et noh, see, ma ütlen, et me oleme seda siin ennegi öelnud, aga tuleb veel kord öelda nüüd eriti selle läbikukkunud presidendivalimistega seoses, mida rutem see valitsus langeb, mida rutem uus valitsus kokku pannakse seda parem. Ehkki tunnistame ausalt, selle Riigikogu koosseisu pealt head, hästi toimivad, efektiivsed valitsust kokku panna on väga, väga raske. Tegelikult oleks meil vaja erakorralisi valimisi. Aga erakorraliste valimiste tekitamine, mida on selleks vaja? Riigieelarve põhjalast. Aga riigieelarve tuleb kolmapäeval, peaminister esitleb oma uut lapsukest ja selle põhjalaskumine ei ole kuigi reaalne. Ja no, vaat siin ongi see asi, et me tiksume ja tiksume väga ebaefektiivselt ühest kriisist teise. Tohutult raha kulutades raisates ebaefektiivsem riigi mudeliga ja samal ajal muuta ka midagi. Asi on palju lihtsam, kui sotsiaaldemokraatlik erakond lähtuks valitsuses olles oma põhimõtetest ja oma maailmavaatest, siis tegelikult oleksid paljud asjad paremad. Me mäletame, et kui Keskerakond oli valitsuses, siis suudete reformile päitsed pähe ajada paljudes küsimustes. Kas mitte Reps ei olnud haridusminister ja koolitoit ja kõik muud olid. Me saame suudeti olla partnerid. Aga sotsid teatavasti juba enne maailmasõda juba olid need, kellel üldse päts sai kehtestada diktatuuri. Ja tänu sotsidele elabki reformierakond sellist mõnuset laisklooma elu täna ka. No see on, et jah, kuidas soovite, kas eest või tagant või. Aga see oli nüüd küll karmist. Ei, ma räägin lihtsalt vabameel inimesena, et kuidas keegi soovib. No, ega ütleme niimoodi, et ega IRL-i Eesti esinega väga puhas ei ole selles kõiges ka nemad ikkagi. No, aga mis neil vaasikestel üle? Sa oled neilt ju selle isamaalise poole täiesti ära võtnud. Nad peavad kuidagi hingitsema. No jah. No ja veel on üks asi veel, mida me iljuti tapsime põhiseaduskomissionis ja ühe eelnõu rahvahääletuse korraldamiseks Keskerakonna oma tapeti ära ja teie eelnõu, kus te korjasite laatadel 40 000 natuke alla allkirja ja tõite kolleeg Nestorile suured pakid. Me arutasime põhiseaduskomissionis koos meie selle referendumi ideega meie oma tapeti ära nii komissionis ettepanekul kui ka suures saalis
ja homme vist teisipäeval läheb Tapa lavale teie eelnõu . Sa jätsid ütlemata , mis eelnõu see? Eelnõu see , et küsida rahvalt , et kas seda jaotuskavas , nende pagulaste jaotuskavas peaks rahva arvamust nagu küsima . Ja teisipäeval tapetakse see ära , öeldakse , noh , ma võin juba ette öelda , mida öeldakse , et noh , kõigil ei olnud ID-kaardi numbrit seal peal ja üleüldse las rahvas närib muru . 40,000 allkirja küll , aga noh . See ei lähe kellelegi korda . See ei lähe korda ja see hukkamine on teisipäeval Riigikogu . Tuletame... nii et vaadake saali . Tuletame meelde , kui me korraks tuleme veel presidendivalimiste juurde . Tuletame meelde ühte väga lihtsat asja . Ma vaatan siit ekraanilt vaatajatele silma ja ütlen , et teie inimesed soovite kõik või vähemalt enamus , et te saaksite presidenti valida . 13 korda on Riigikogus . 12 , vabandust . Ma ise olen viimati . 12 korda on Riigikogus esitatud vastav eelnõu anda presidendi valimised rahvale . Ja 12 korda on see eelnõu surmatud sotside , Reformierakonna ja IRL-i häältega . Ja ma tuletan meelde , mida põhiseaduse üks loojatest , lugupeetud ja armastatud poeet Andor Unnel ütles Põhiseaduse Assamblees . kui seda tehakse , siis poliitikud kastreerivad rahva . Nii et poliitikud , ka meie Riigikogu koosseis on ühe korra juba rahval munad alt ära lõiganud ja nüüd , kui me uuesti välja tuleme , ilmselt korratakse . siis on juba . ja aga praegu on emotsionaalselt see hetk , kus tegelikult me peame uuesti selle eelnõu esitama , ma arvan , et see võiks olla nii mitme fraktsiooni ühisesitatud kui võimalik , ma ei tea , kuidas töö- ja kodukord siin nüüd küll ütleb , kas on ühiseelnõud võimalik esitada , aga no nii või teisiti me saame kokku leppida , et me toetame seda eelnõu ja ma tahaks näha , seekord saab olema reformeritel ja sotsidel ikkagi juba palju piinlikum seda maha hääletada . Leo . jah , ma olen sama meelt , et praegu on õige moment , nagu ma alguses ka ütlesin , et kui see farss nüüd meile ei pane aru pähe , kuidas presidenti valida , siis on seda väga raske teha , et seda tuleks nüüd esitada . Ja niikuinii isegi kui see surmatakse , siis mingi moment seda tuleb seal läbi viia niikuinii , varem või hiljem . Ja siis ei ole ka kellelgi mokakobinat , kas president meeldib või mitte . Kindlasti need , kelle kandidaat läbi ei lähe , neil ei pruugi see meeldida , aga vähemalt see on sel juhul aus mäng ja aus hääletus . Mul on tegelikult nagu kahju nendest valijameestest , kes tõesti kuskilt Ruhnust või Võnnust sõitma hakkasid hommikul vara ja tulid kindla mõttega tõesti president nagu ära valida . Ja siis pagan mingi 40-50 Toompea Riigikogu intriganti lihtsalt keeravad kogu plaani põhja . Et ärge ühiskond ei tohi süüdistada valijameeste kogu kui tervikut . See oli ikkagi osa professionaalsete poliitikute lihtsalt idiotism . ei , see ei olnud professionaalsete poliitikute idiotism . me rääkisime praegu otsevalimistest ja praegu on emotsionaalselt minu arvates see hetk , kus me saame kriipsu peale tõmmata kõikidele sellistele intriigidele ja anda selle rahvale , sest rahvas valgeid sedeleid ei viska . see oleks absoluutselt õige . aga nüüd jääme ootama järgmist nädalat ja ma loodan , et see Eesti Vabariigi järgmine president ei ole härra või proua Kabanoss või hamburger . kohtumiseni .